Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman, amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada hari ini 22 Ramadan, Allah Subhanahu wa taala memperkenankan kita untuk bersama-sama tadabbur surah Al-Hadid, iaitu surah yang ke-57, jumlah ayat dia sebanyak 29 ayat. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat dan rahimnya kepada kita semua, sehingga di penghujung bulan Ramadan ini kita akan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala Lailatul Qadar, ibadah yang singkat, ibadah yang ringkas pada waktu satu malam saja, tapi ganjaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sama dengan 1000 bulan. Ibadah ringkas tapi dia punya ganjaran sangat hebat. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bagi membuka majlis kita pada hari ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik dan hidayahnya. Sama-sama kita baca Ummul Kitab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Mudah-mudahan Al-Fatihah yang baru saja kita baca tadi, Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahman dan rahimnya kepada kita. Rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, rasa pujian kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita rahman dan rahimnya, taufik dan hidayahnya kepada kita. Di samping Allah Subhanahu wa taala menguji kita dengan berbagai macam ujian, di antaranya wabak penyakit yang melanda dunia saat ini. Mudah-mudahan kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala dan diselamatkan dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan Al-Fatihah yang baru kita baca tadi, Allah Subhanahu wa taala memberikan petunjuk kepada kita sehingga kita menjadi hamba Allah yang mendapatkan hidayah, khususnya pada bulan Ramadan ini. Kita diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala tattaqun, menjadi orang-orang yang bertakwa. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita pada hari ini akan membaca surah Al-Hadid, surah yang ke-57, jumlah ayat dia 29. Dan surah ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di Madinah selepas hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dinamakan surah ini adalah surah Madaniyah. Mari kita ikuti bacaan mungkin dalam 5-6 ayat. Kita mulakan insya-Allah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wal ardh وهو العزيز الحكيم له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير هو الأول والآخر والظاهر والباطن
وهو بكل شيء عليم هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور Sadaqallahul Azim. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita perhatikan surah Al-Hadid ini, yang bermaksud adalah besi. Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita tentang besi. Kenapa besi? Kenapa tidak sebut aluminium? Kenapa tidak sebut emas, perak dan sebagainya sebagai nama surah di dalam Al-Quran ini, tapi Allah Subhanahu wa taala pilih surah ini dinamakan Hadid, besi. Di dalam Al-Quranul Karim ada 5 tempat atau 6 tempat di dalam Al-Quran disebutkan surah yang berkaitan nama itu adalah Hadid. Yang pertama dalam surah Al-Kahfi yang berbunyi atuni zubaral hadid. Allah gunakan perkataan hadid. Kemudian Allah sebutkan juga dalam surah Al-Hajj ayat 21 walahum maqami'u min hadid. Kemudian Allah sebutkan juga dalam surah Saba iaitu wa alanna lahul hadid. Hadid merupakan salah satu daripada mukjizat Nabi Daud alaihi salam. Kemudian disebutkan juga dalam surah Qaf fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yawma hadid. Kemudian di dalam ayat dalam surah kita ini juga pada ayat yang ke-25 itu disebutkan wa anzalnal hadida fihi ba'sun syadid. Kemudian Allah sebutkan dalam surah Al-Hadid, dalam surah Al-Isra, kul kunu hijaratan aw hadidan. Jadi itulah di antara ayat-ayat yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala fadilat, kehebatan, kekuatan daripada hadid, besi. Jadi pada hari ini atau pada petang ini kita bercerita pasal besi. Kenapa besi? Rupanya Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam surah Al-Hadid ini pada ayat yang ke-25 iaitu laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Sesungguhnya kami telah mengutus rasul-rasul kami dengan menyampaikan suatu kebenaran. Kemudian wa anzalna ma'ahumul kitab, dan Allah Subhanahu wa taala menurunkan bersama mereka iaitu kitab. Kalau Nabi Daud diturunkan Zabur, kalau Nabi Musa Taurat, Nabi Isa adalah Injil, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala Al-Quranul Karim pada bulan Ramadan ini. Kemudian dan Al-Quran itu juga wal mizan, dan memberikan satu petunjuk dan satu keadilan bagi manusia. Dan Allah Subhanahu wa taala di samping Allah menurunkan Al-Quranul Karim, Allah menurunkan juga besi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, perkataan anzalna wa anzalna ma'ahumul kitab, Allah turunkan kepada mereka kitab dengan cara sekaligus. Kemudian Allah turunkan kepada kita wa anzalnal hadid, Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada kita besi.
Rupanya kalau kita dalam kajian kita besi, kita jumpa besi dalam tanah dan sebagainya. Rupanya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam Al-Quran ini Allah telah menurunkan besi. Jadi dalam ayat 25 surah Al-Hadid ini Allah menurunkan kepada kita Al-Quran dan Allah sekaligus menurunkan kepada kita iaitu besi. Al-Quran merupakan satu kekuatan rohiyah di dalam diri kita untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Dan di samping itu juga hadid merupakan besi, merupakan kekuatan umat Islam untuk mengangkatkan harkat dan perjuangan manusia ini, mengangkatkan nama Allah Subhanahu wa taala. Jadi kedudukan anzalna ma'ahumul kitab, Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, sekaligus Allah berikan kekuatan luaran kepada manusia, wa anzalna al-hadid. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada bulan Ramadan, bulan yang penuh dengan keberkatan, bulan yang penuh dengan rahmat, bulan yang penuh dengan satu kenikmatan, maghfirah, rahmah dan aidhu minan nar, Allah turunkan kepada kita kekuatan Al-Quran sehingga menjadikan Al-Quran itu pegangan kepada manusia sehingga tercetus dalam diri kita, la'allakum tashkurun, sentiasa kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah juga jadikan bulan Ramadan ini bulan Syahrus Syam, bulan manusia berpuasa, agar memberikan kekuatan kepada kita menghadapi 11 bulan yang akan datang. Di penghujung bulan Ramadan ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran kepada kita dan memberikan kepada kita, insya-Allah kita akan mendapatkan Lailatul Qadar, dan Allah memberikan kekuatan kepada kita berupa besi, besi dan besi. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bercakap tentang besi, rupanya manusia perlu juga ada dinamakan zat besi dalam kehidupan kita. Al-Quran memberikan solusi dalam kehidupan kita. Wa anzalna ma'ahumul kitab, Allah Subhanahu wa taala menurunkan kitab Al-Quran kepada kita. Ia akan membentuk kepribadian kita, akhlak kita kepada Allah Subhanahu wa taala, akhlak kita kepada manusia, membimbing kita ke jalan yang lurus. Kemudian rupanya besi juga memberi kekuatan dalam roh jasmani kita agar kita dapat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, apa kaitan Al-Quran dengan besi? Sesuai dengan Allah sebutkan dalam Al-Quran dalam surah Al-Hadid ayat 25 ini, wa anzalna ma'ahumul kitab wal mizana liyaquman nasu bil qisti wa anzalna al-hadida fihi ba'sun syadidun wa manafi'ul linnas. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kenapa petang ini kita bercakap pasal besi? Rupanya ada kaitan kehebatan Al-Quran itu membentuk kepribadian manusia melalui akhlak syariat yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rupanya manusia perlukan besi tersebut agar dapat menaikkan Al-Quran, menaikkan asma Allah melalui ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau dalam badan ini tak ada zat besi, tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tentu kita akan lemah. Bila dah puasa pukul 3, pukul 4, pukul 5 dah lesu, subhanallah. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah beri kita makanan yang mengandung zat besi. Saya baca tadi dekat portal KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia, zat besi itu terdapat pada susu, pada kekacang, kemudian kismis, telur, kerang, ikan, gandum, daging, ayam dan sayur-sayuran hijau. Kemudian dalam buah-buahan pula ada limau, ada kurma, ada tin, zaitun, tambah lagi tembikai. Semua itu akan membentuk sel darah merah. Dalam sel darah merah itu ada nama dia hemoglobin. Dan hemoglobin itu menyampaikan oksigen melalui sel-sel darah kita sehingga membentuk otot dan kekuatan,
sehingga dengan kekuatan kita mampu mengangkat takbir Allahu Akbar. Solat tarawih di rumah 20 rakaat ke atau 8 rakaat ke ditambah witir, itu perlu adanya kekuatan. Kekuatan itu kita ambil daripada zat besi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, jika dalam tubuh manusia ini ada zat besi, kekuatan, kemudian ditambah dengan kekuatan Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, maka hidup kita akan terarah, hidup kita akan istiqamah melalui ihdinas siratal mustaqim. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Al-Quran mengajarkan kita untuk sentiasa tawaduk, sentiasa bersyukur atas nikmat yang Allah berikan kepada kita. Mungkin kita tidak tahu bahawasanya besi, apa kaitan besi dengan Al-Quran. Al-Quran mengajarkan kita untuk berakhlak mulia, Al-Quran mengajarkan kita untuk berakhlak baik, Al-Quran mengajarkan kita untuk bermuamalah, bercakap, menjadi ibadur rahman yang sentiasa tutur kata mereka menjadi tenang, membahagiakan orang lain. Tetapi apa hikmah daripada besi yang Allah ciptakan kepada kita, dan Allah tunjukkan, dan bahkan Allah sebutkan surah besi di dalam Al-Quran. Kita tidak dapat bayangkan kenapa Allah sebut besi. Rupanya besi ini adalah lambang tawaduknya manusia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin setiap rumah kita ada tiang. Di dalam tiang itu ada besi. Kita bawa kereta tadi, dalam kereta kita tu rangka dia adalah besi. Kemudian kamera di depan kita, laptop, handphone, semua ada besi di dalamnya. Tetapi kalau dalam satu bangunan, kalau kita pergi Mekah, kita tengok Zam-Zam Tower yang sangat tinggi tu, kalau pergi dekat KL ada KLCC, semuanya ada besi. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, walaupun besi itu kuat, memiliki kekuatan yang fihi ba'sun syadid, memiliki kekuatan yang sangat hebat, apakah besi pernah menonjolkan diri dia ke permukaan? Tidak. Kalau kita perhatikan satu tiang dalam rumah kita, cuba perhatikan tiang rumah dalam rumah kita, kemudian di dalam tiang itu ada besi, tetapi pada suatu ketika besi berkata kepada kita, wahai tuan rumah, saya tak nak saya dibubur simen dalam diri saya. Saya tak nak duduk dekat dalam simen. Saya nak duduk dekat luar simen. Apa jadi? Tentu rumah tidak akan cantik, tentu rumah tidak akan elok. Apalah dinding cantik-cantik tapi besi berkeluaran. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tengok kereta kita bawa besi tetapi dilapis oleh cat dan sebagainya. Cuba besi komplain, saya tak nak cat belah dalam, besi dekat luar. Apa jadi? Tetapi besi walaupun dia ba'sun syadid wa manafi'u linnas, dan bermanfaat bagi manusia, tetapi nilai tawaduk yang ditonjolkan oleh besi dapatlah, wahai manusia, ambillah iktibar daripada besi. Apapun kekayaan yang kamu miliki, harta yang kamu miliki, kemudian kekuasaan yang kamu miliki, ilmu yang kamu miliki, semua itu adalah hak milik Allah Subhanahu wa taala. Ia merupakan pinjaman yang Allah pinjamkan kepada kita. Jangan kamu sombong. Apa kata Allah? Wa anzalnal hadid, jadilah kamu seperti besi, adanya kekuatan tapi tidak menonjolkan kekuatan. Adanya ilmu, dengan ilmu yang kamu miliki kamu bertambah tawaduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya tanpa besi menonjolkan dia adalah besi, orang sudah tahu bahwasanya tiang itu, di dalam tiang itu adalah besi. Wahai rumah, kamu tidak akan dapat berdiri teguh
melainkan ada besi di dalamnya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, orang yang berilmu, orang yang ada kedudukan, walaupun tidak masyhur di depan manusia, tetapi di hadapan Allah Subhanahu wa taala mereka akan ditonjolkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kedudukan Al-Quran dalam kehidupan manusia membentuk akhlak yang terpuji, dan kedudukan besi sebagai contoh yang Allah sebutkan dalam Al-Quran juga merupakan salah satu sifat tawaduk yang ditonjolkan oleh manusia. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, itu sekilas pandang daripada penamaan surah besi. Surah besi. Jadi tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di dalam surah Al-Hadid ini, kita akan bercakap tentang ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Artinya semua al-kaun, semua alam ini adalah ciptaan Allah. Allah lah yang mentadbir alam ini. Itu ringkasan dalam surah Al-Hadid. Kemudian perintah Allah Subhanahu wa taala kepada manusia agar sentiasa berkorban untuk Allah Subhanahu wa taala demi apa? Demi mengangkatkan agama Allah Subhanahu wa taala, li'i'la'i kalimatillah, untuk mengangkatkan kalimat Allah Subhanahu wa taala, iaitu dinul Islam atau Al-Quranul Karim. Artinya ada kekuatan seperti besi, adanya kekuatan di dalam besi sehingga besi dapat berdiri dengan teguh, dengan gagahnya, sehingga menjadilah dia satu bangunan yang sangat tinggi, 70 tingkat, 100 tingkat dan sebagainya. Kemudian yang ketiga adalah Allah Subhanahu wa taala bercerita tentang hakikatud dunia, hakikat daripada dunia. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita iaitu tentang Asmaul Husna, nama-nama Allah yang indah. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang pertama kita tengok dalam surah Al-Hadid ini, tadi kita dah tahu tentang muqaddimah dia, iaitu surah Al-Hadid. Penamaan surah ini terdapat pada ayat yang ke-25 dalam surah Al-Hadid, yang berikan kekuatan kepada manusia, dan dia dirangkumkan dengan wa anzalna al-kitab. Allah Subhanahu wa taala menurunkan kitab, dan Allah Subhanahu wa taala wa anzalna al-hadid. Turunnya Al-Quran, turunnya kitab-kitab sebagai panduan manusia, turunnya Al-Hadid adalah memberikan kekuatan kepada manusia. Dan walaupun di samping kekuatan, kita ada rasa tawaduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, surah Al-Hadid dimulakan dengan tasbih. Subhanallahi ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada kita, apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi, semuanya bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita perlu bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala? Maha suci Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Artinya kita mengakui bahwasanya kita semua adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Adanya matahari, adanya bulan, adanya langit, adanya binatang, tumbuh-tumbuhan, ikan dan sebagainya, itu semuanya adalah ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan pada ayat yang kedua, lahul mulkus samawati wal ard. Dah semua makhluk yang berada di langit dan di bumi bertasbih, mengagungkan, membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Allah lahul mulk, Allah yang memiliki. Beza tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, al-mulku dengan al-milku. Kalau milku adalah suatu pemilikan oleh manusia atau satu pemilikan oleh seseorang, tetapi milik itu tidak kekal untuk dia.
Contoh, kita punya mata sehat. Ada suatu ketika mata kita ni diambil nikmat dia oleh Allah Subhanahu wa taala. Dahulu sebelum PKP ni kita bebas pergi ke mana, jalan sana, ke sini, ke sana dan ke sini, kita pergi ke mana-mana kita suka. Tetapi ada masa nikmat itu ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Dulu kita di bulan Ramadan kita sibuk dengan bazar Ramadan, kemudian cari baju dan sebagainya. Walaupun tak ada bazar pun kita boleh online apa. Tetapi masa itu ada nikmat, dan ada masa dia nikmat itu ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab nikmat yang kita miliki itu bukan kekal. Itu yang dimaksudkan al-milku. Tetapi ada nama Allah al-mulku. Mulku artinya satu pemilikan, dan milik itu kekal selama-lamanya. Ini Allah Subhanahu lahul mulku samawati wal ard. Kalau seandainya kita baca lahul milku, di situ adalah satu pemilikan yang tidak kekal. Kita punya handphone, tetapi satu saat handphone hilang, pecah dan rosak dan sebagainya. Kita punya kereta baru beli cantik dan sebagainya, tetapi ada satu masa dia rosak sebagainya. Jadi satu pemilikan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bersifat sementara, itu nama dia al-milk. Tetapi kalau al-mulku, sesuatu yang dimiliki dan milik itu kekal. Artinya tak ada satu orang pun yang dapat mengganggu gugat miliknya Allah Subhanahu wa taala. Apa? Lahul mulku samawati wal ard. Sebab apa kita bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala? Sebab Allah lah yang memiliki langit dan bumi. Kemudian apa yang Allah miliki lagi? Yuhyi wa yumit. Allah memberikan kehidupan dan Allah juga yang matikan. Kemudian wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dan Allah Subhanahu wa taala bagi segala sesuatu dia berhak untuk melakukan apa saja yang Allah inginkan. Jadi tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini merupakan salah satu keyakinan, satu i'tikad dalam diri manusia bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memiliki kita. Tanpa ada daya upaya kita untuk melakukan sesuatu, tanpa ada kudrat dan iradatnya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah sebutkan lagi sifat dia. Tadi sifat Al-Aziz, Al-Hakim, Al-Qadir, Al-Malik, semua itu adalah nama-nama Allah Subhanahu wa taala. Allah tambah lagi huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Dialah yang awal, dialah yang akhir, dialah yang zahir, dialah yang batin. Kemudian semua itu wa huwa bikulli syai'in alim. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui. Al-awwalu, ada satu doa yang disebutkan di dalam doa Asmaul Husna ini, boleh kita kongsikan, boleh kita baca bersama. Mungkin boleh ikuti saya. Bacaan dia seperti ini: Allahumma antal awwalu falaysa qablaka syai'un wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'un wa antal zahiru falaysa fawqaka syai'un wa antal batinu falaysa dunaka syai'un iqdi 'anna ad-daina waghnina minal faqri. Ini merupakan salah satu doa daripada doa Asmaul Husna yang sepatutnya dalam bulan Ramadan ini boleh kita amalkan dia, dan boleh kita dapatkan dia dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lebih senang kita ikut dalam video kami ini. Cuba kita baca sama-sama lagi. Allahumma antal awwalu falaysa qablaka syai'un wa antal akhiru falaysa ba'daka syai'un wa antal zahiru falaysa fawqaka syai'un wa antal batinu
falaisa dunaka syai'un iqdi 'anna ad-daina waghnina minal faqr. Salah satu doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di saat kita merenung Asmaul Husna, nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang indah, ketika kita baca surah Al-Hadid. Kita baca surah Al-Hadid pada ayat ketiga ini, Allah sebutkan huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Artinya dia yang awal, dia yang akhir, dia yang zahir, dia yang batin, semuanya Allah Subhanahu wa taala mengetahui. Apa yang diketahui oleh Allah Subhanahu wa taala, apa yang terdapat di langit dan apa yang terdapat di bumi, apa yang Allah turunkan di dalam Al-Quran dan apa yang Allah turunkan Al-Hadid, semuanya Allah ketahui. Inilah yang dinamakan Nur Al-Quran, cahaya Al-Quran yang diberikan kepada kita agar kita mendapatkan rahman dan rahimnya Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam surah Al-Hadid ini ada satu potong ayat yang kita pasakkan dalam diri kita, kita pasakkan dalam hati kita dan kita amalkan dan kita jadikan ia sebagai panduan kehidupan kita agar kita menjadi orang-orang yang berakhlak, agar kita menjadi orang-orang yang kuat, agar kita menjadi orang-orang yang istiqamah, yang selalu kita sebut ihdinas siratal mustaqim sekurang-kurang 17 kali kita sebutkan dalam satu hari, sehingga menjadi insan yang terpuji, sehingga menjadi insan yang sentiasa diiringi dan diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa ayat dia, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala? Iaitu pada ayat yang keempat. Di pertengahan ayat itu, di penghujung itu sebutkan wa huwa ma'akum aynama kuntum. Ini ayat yang sangat pendek, potongan ayat yang sangat pendek, tetapi makna dia sangat dalam, makna dia sangat hebat, makna dia sangat memberikan kedekatan seseorang hamba itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa ayat dia? Wa huwa ma'akum aynama kuntum. Surah Al-Hadid ayat yang keempat. Saya ulangi sekali lagi, wa huwa ma'akum aynama kuntum. Tak payah kita buka Al-Quran, tak payah kita nak tengok, kita sudah hafal dah. Boleh kita baca wa huwa ma'akum aynama kuntum. Artinya Allah itu dan Allah bersama dengan kamu aynama kuntum, dimanapun kamu berada. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, insan yang bertakwa, yang merasakan diri dia itu ada muraqabatullah, adanya Allah Subhanahu wa taala sentiasa mengawasi mereka. Sebab apa? Di dalam hati dia tersimpan perkataan wa huwa ma'akum aynama kuntum, dan dimanapun kamu berada Allah sentiasa bersama kamu. Artinya kita sedang duduk, Allah memperhatikan kita. Kita sedang berpuasa, Allah Subhanahu wa taala memperhatikan kita. Kita sedang PKP yang kita mengikuti SOP dia, kita juga sedang diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita patuh tak patuh dengan undang-undang ulil amri, pemimpin kita, para ulama-ulama kita, para orang-orang alim kita, kita patuh tak dengan satu arahan demi arahan. Ini semua bila kita memahami tentang wa huwa ma'akum aynama kuntum, dimanapun kamu berada Allah ada bersama kamu, pada waktu itu hamba Allah Subhanahu wa taala tidak akan melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba dia tidak akan melakukan maksiat melainkan seseorang itu tidak ada iman di dalam hati dia. Bila ada iman dan dia meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala sentiasa bersama mereka, wa huwa ma'akum aynama kuntum, segala perbuatan dosa dapat dielakkan, dapat ditinggalkan, dapat disingkirkan dalam kehidupan manusia. Sebab apa? Di dalam hati mereka ada Al-Quran, di dalam hati mereka ada Al-Hadid, ada besi yang menunjukkan diri mereka itu dapat menghindarkan diri daripada maksiatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah yang dimaksudkan dengan muraqabatullah. Artinya Allah Subhanahu wa taala sentiasa mengawasi hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala dengan keyakinan wa huwa ma'akum aynama kuntum. Sebab apa?
Allah Subhanahu wa taala alim, wallahu bima ta'maluna basir. Allah Subhanahu wa taala melihat, mengetahui dengan pandangan Allah Subhanahu wa taala, dengan penglihatan Allah Subhanahu wa taala apa yang dilakukan oleh hambanya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi seorang yang meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu memiliki apa yang terdapat di langit dan di bumi, Allah yang menghidupkan dan Allah juga yang mematikan, semua itu adalah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala, dan kita meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu wal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu wa huwa bikulli syai'in alim. Maka setiap gerak-gerik kita, setiap langkah kita akan diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila seorang hamba yang meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala wa huwa ma'akum aynama kuntum, dia ada bersama kamu dimanapun kamu berada, ittaqillah haitsuma kunta, bertakwalah kamu kepada Allah dimanapun kamu berada, maka semua apa yang kita lakukan akan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, itu menunjukkan satu keesaan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada kita hakikat daripada dunia. Hakikat daripada dunia dalam surah ini sebutkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala memiliki langit dan bumi, dan Allah Subhanahu wa taala berikan kehidupan kepada manusia, berikan kehidupan manusia. Tetapi yakinlah wahai manusia, sesungguhnya apa yang Allah berikan kepada kita itu adanya bersifat sementara. Itu dinamakan al-milku. Tetapi Allah Subhanahu wa taala beri kepada kita hanya pinjaman sahaja. Jadi hakikat daripada dunia yang kita miliki adalah bersifat sementara. Itu makanya bila seseorang meletakkan Al-Quran di dalam hati dan meletakkan Al-Hadid, besi, dalam jiwa mereka sehingga mereka istiqamah kepada Allah Subhanahu wa taala, mereka ni tidak pandang sangat dunia. Sebab apa? Mereka yakin wa huwa ma'akum aynama kuntum. Jadi bila seseorang itu beriman kepada Allah, bertakwa kepada Allah, dia meletakkan dunia itu hanya di tangan sahaja. Bila-bila masa dia boleh campakkan dunia, dia ambil akhirat, dia masukkan di dalam hati. Tapi kalau hamba Allah meletakkan dunia itu, diletakkan di dalam hati, dia akan menjadi ad-dunu, menjadi hina di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksud daripada dunia, daripada perkataan dana, iaitu hina, rendah dan sebagainya. Jadi dunia itu hanya letakkan dia di tangan saja, sebab yang memiliki dunia ini adalah Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada ayat yang ke-20 Allah Subhanahu wa taala menyebutkan kepada kita, wa'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinah wa tafakhurun bainakum wa takasurun fil amwali wal aulad kamasali ghaisin a'jabal kuffara nabatuhu thumma yahiju fatarahu musfarra ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Jadi pada surah Al-Hadid ayat yang ke-20 ini Allah Subhanahu wa taala nak menceritakan kepada kita, wa'lamu, ketahuilah. Artinya ambillah ilmu pengetahuan, ambillah pengajaran bahwasanya innamal hayatud dunya, sesungguhnya
kehidupan dunia yang kita berada di atas bumi Allah dan di atas kita ada langit Allah Subhanahu wa taala, yang Allah sediakan kepada kita makanan yang berbentuk mempunyai zat besi, dan ada minuman, dan ada semua kesenangan kehidupan kita. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? La'ibun wa lahwun. Ia adalah merupakan suatu permainan, dan ia adalah merupakan satu yang boleh menjadikan manusia itu tidak tenang. La'ibun walahun. Jadi dunia itu sebagai permainan dan sebagai gurau senda. Kemudian wazinah, dan dia adalah merupakan perhiasan saja. Wa tafakhurum bainakum wa takasurum fil amwal, dan ia juga boleh menjadikan kebanggaan di antara kamu dan saling memperbanyak daripada harta dan anak. Jadi dunia itu, kata Allah, wa'lamu, ambillah pengajaran, ambillah ilmu pengetahuan tentang apa? Tentang bahwasanya dunia ini adalah permainan dan senda gurau, nak bagi senang kamu saja, kata Allah. Tetapi kena ambil iktibar daripada dunia ini, sebab dunia ini adalah tempat ibadah. Ad-dunya mazra'ul akhirah. Dunia itu adalah ladang untuk memperolehi akhirat Allah Subhanahu wa taala yang Allah sediakan untuk kita. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bila kita tahu, kata Allah, wa'lamu, ambil ilmu pengetahuan, ambil fikirkanlah bahwasanya dunia ini adalah satu permainan dan satu perhiasan yang boleh membanggakan manusia dengan memperbanyak harta, dengan anak dan sebagainya, tetapi ia adalah ibaratkan sementara. Apa yang Allah sebutkan di sini? Allah bandingkan kehidupan dunia seperti kamasali ghaisin a'jabal kuffara nabatuhu, sebagaimana yang hujan, sebagaimana perumpamaan hujan yang mengagumkan para petani dengan tanam-tanamannya. Jadi Allah Subhanahu wa taala membandingkan kehidupan dunia ini sama dengan seorang petani yang bertani dan menanam tumbuh-tumbuhan. Apa yang berlaku di saat padi tadi ataupun tanaman jagung dan sebagainya, sayur-sayuran sangat menghijau, bangkit subur, kemudian dia merasa bangga dengan apa yang ditanam, dengan apa yang dihasilkan. Tetapi apa berlaku pada waktu saat tanaman itu menjadi kering, bumi menjadi kering, tumbuhan menjadi kering, lihat warnanya menjadi kuning, kemudian menjadi hancur. Apa yang berlaku? Jadi bila Allah berikan kita satu perumpamaan seperti petani yang menanam sayur-sayuran, kemudian sayur-sayuran itu bangkit dengan subur dan sebagainya sebabkan al-ghaisu, ada hujan, maka mereka bangga. Mereka mengatakan, wah hebat, saya menanam tumbuhan ini, saya telah memberikan kesuburan, saya telah meletakkan baja dan sebagainya, tengok apa yang saya buat. Tetapi bila berlaku tumbuhan tadi yang hijau tiba-tiba menjadi kuning, selepas itu kekuningan maka dan hancur tumbuh-tumbuhan tadi, mereka pun merasakan kesedihan. Artinya bila kita dapat sesuatu dunia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, la'ibun wa lahwun, kepada kita, hendaklah kita sentiasa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita terlena dalam kehidupan, jangan kita terlena dengan dunia yang Allah berikan yang tidak seberapa ini sehingga kita lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Allah mengingatkan kita, wa huwa ma'akum ainama kuntum. Dan Allah Subhanahu wa taala
bersama dengan kamu dimanapun kamu berada. Artinya apapun yang kita lakukan, dunia yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang bersifat sementara ini adalah anugerah Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita kena syukuri nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Bila satu saat Allah tarik dunia kita, kita tidak akan merasa kehilangan. Sebab apa? Sebab kita rasa apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu bukan hak kita, bukan punya kita. Kita hanya meminjam daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dah Allah beri pinjam kepada kita dan tuan yang punya mengambil balik, kita tidak akan merasakan kekecewaan. Sebab apa? Sebab kita tahu dia adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Lahul mulkus samawati wal ard. Artinya Allah Subhanahu Wa Taala memiliki langit dan bumi dan segala isinya adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita penuh dengan keyakinan bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala membimbing kita, membimbing hati kita dengan Al-Quranul Karim. Itu makanya Al-Quran Allah turunkan wa anzalna ma'ahumul kitab, dan Allah turunkan bersama mereka para rasul kitab-kitab, iaitu sebagai bimbingan kepada manusia. Dan Allah Subhanahu Wa Taala menurunkan al-hadid, besi kepada kita agar kita sentiasa istiqamah, agar kita sentiasa kuat dalam mengarungi kehidupan yang bersifat sementara ini. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Allah sebutkan wa fil akhirati azabun syadidun wa maghfiratun minallahi wa ridwan. Dan di akhirat Allah Subhanahu Wa Taala memberikan azab yang bersangatan, kemudian maghfirah daripada Allah Subhanahu Wa Taala, waridwan, dan keridaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di akhirat itu ada dua perkara, ada azabun syadid, yang kedua ada maghfiratun minallahi waridwan. Ada dua perkara. Nak pilih yang mana? Wahai manusia, wa'lamu, ketahuilah di dalam dunia ini dan di akhirat nanti Allah Subhanahu Wa Taala sediakan kepada kita. Nak azabun syadid, kau boleh pilih, ataupun kamu nak maghfiratum minallahi wa ridwan, kamu nak maghfirah, keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tinggal pilih saja. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita pilih min ashabil yamin, sebelah kanan, kita dapat ridwan minallahi Subhanahu Wa Taala. Kalau kita pilih sebelah kiri, ashabus shimal, kita akan dapat golongan api neraka, iaitu azabun syadid. Kalau kita tunduk kepada Allah, meletakkan Al-Quran di dalam hati kita, bertasbih kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan meyakini Allah Subhanahu Wa Taala itu ada di mana-mana dan ada bersama kita, maka kita mendapatkan maghfirah, keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, waridwan, dan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Radhiyallahu anhum wa radu'an. Ridha Allah Subhanahu Wa Taala, ridha dengan apa yang kita lakukan, dan Allah Subhanahu Wa Taala meridai hamba-Nya dimasukkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tadi Allah ingatkan kita bahwasanya dunia ini adalah la'ibun walahwun, permainan dan sendah gurau dan perhiasan. Kemudian Allah beri kita harta dan berikan keturunan kepada kita sehingga kita senang. Tapi ingat, kata Allah, tapi ingat, wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ini kata kunci yang kedua. Sebab kita hidup di atas dunia, sebab kita hidup di atas bumi Allah Subhanahu Wa Taala. Kata kunci yang kedua adalah kita nak pegang teguh dalam kehidupan kita, wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan, dan wamal hayat, dan tidaklah dunia dan kehidupan dunia itu tidak lain hanyalah kesenangan yang palsu. Itulah yang Allah sebutkan kepada kita. Yang pertama, kata kunci kita ambil daripada ayat yang keempat, iaitu wa huwa ma'akum aynama kuntum, dimanapun kamu berada, dimanapun Allah Subhanahu Wa Taala ma'akum, bersama kamu dimanapun kamu berada.
Artinya kita meyakini Allah Subhanahu wa taala itu ada bersama kita. Dan ketika Allah Subhanahu wa taala beri kita dunia, ingat dunia itu adalah sementara, dan Allah sebutkan dalam kehidupan kita, wamal hayatud dunya illa mata'ul ghurur, dan tidaklah kehidupan dunia ini melainkan kesenangan yang palsu. Artinya bersifat sementara. Artinya di saat kita naik kereta cantik, Masya Allah, kita merasakan ini saya punya. Bukan. Ini hanya pinjaman sementara. Ingat bahwasanya Allah lah yang memiliki. Sebab bila kita merasa memiliki kereta tadi, bila aksiden kita akan mengamuk. Tapi tak apalah, ini musim perayaan ini kita tak balik kampung, mungkin tak ada jadi aksiden lah, kita naik motor jalan kampung. Tapi bila kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala, bila kita mencintai dunia yang kita masukkan di dalam hati, bila dunia itu ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala, kita akan kecewa. Nauzubillah. Tetapi hamba yang beriman, hamba yang mengakui bahwasanya Allah Subhanahu wa taala wa huwa ma'akum aina ma kuntum, bila diberikan dunia, dia merasakan dunia itu adalah la'ibun walahun. Ini kita pasakkan di dalam hati kita. Dunia yang ada, yang kita miliki saat ini, dia adalah sifatnya sementara, bukan untuk saya, bukan untuk awak, dan bukan untuk semua. Dia adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Apa bukti dia adalah milik Allah Subhanahu wa taala? Pada ayat yang kedua surah Hadid sebutkan, lahul mulkus samawati wal ard. Allah lah yang memiliki apa yang terdapat di langit dan apa yang terdapat di bumi. Termasuk kita? Ya, termasuk kita. Termasuk antum semua adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Jangan rasa kecewa bila satu saat Allah tarik kita. Bila satu saat dahulu ketika kita umur 30, Masya Allah, jogging, laju, 3 kali pusing, 3 kali boleh buat, tapi dah umur 60 lutut sakit, Allah tarik nikmat. Jangan kita la tayasu min rahmatillah, jangan kamu putus asa dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di penghujung tadabbur surah Al-Hadid kita ini ada beberapa pesanan Allah Subhanahu wa taala yang kita nak sampaikan. Dah hampir dekat 1 jam saya bercakap. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin ada terasa jemu nak dengar, tetapi kita nak ambil satu kesimpulan. Kesimpulan inilah yang menjadi pegangan dalam kehidupan kita agar kita menjadi hamba Allah yang beriman. Yang pertama bahwasanya sentiasa zikrullah, zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, sekurang-kurangnya zikir subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Kalau ditambah lagi zikir asmaul husna yang baru saja kita bacakan tadi. Kemudian yang kedua, meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu bersama kita melalui firman Allah, wa huwa ma'akum aynama kuntum, surah Al-Hadid ayat yang keempat. Kemudian yang ketiga, bila Allah berikan kita nikmat, bahwasanya yakinlah nikmat itu merupakan ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Nikmat kesihatan ujian daripada Allah, nikmat harta ujian daripada Allah, nikmat keluarga, anak, isteri dan sebagainya, harta itu semuanya adalah ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Nikmat yang Allah berikan, wabak penyakit COVID-19 ini, kita anggap itu adalah nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Artinya kita rasakan kenikmatan, mungkin selama hari ini kita jauh daripada Allah, Allah timpakan penyakit, kita baca Al-Quran, kita bertasbih. Mungkin selama hari ini kita tarawih dekat rumah, tarawih dekat masjid, musalla, surau dan sebagainya. Ketika kita jadi imam, banyak pengikut kita di belakang. Tetapi pada wabak penyakit yang Allah turunkan, semua para ayah ke rumah jadi imam, Masya Allah, walaupun imam ekspres, ayat-ayat lazim, alhamdulillah. Tapi Allah Subhanahu wa taala nak menunjukkan kepada kita bahwasanya seorang ayah itu adalah jadi pemimpin kepada anak-anak mereka, dan kita juga menunjukkan contoh yang terbaik kepada keluarga kita. Kemudian yang keempat,
Yang keempat adalah yang perlu kita ambil bahwasanya Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita sebagai hudan linnas, petunjuk bagi manusia, petunjuk nak melakukan sesuatu perkara, dan petunjuk ini kita mohon setiap hari sebanyak 17 kali sekurang-kurangnya, iaitu ihdinas siratal mustaqim. Kemudian yang terakhir, besi. Renungkanlah tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, besi di dalam Al-Quran. Renungkan kenapa besi, kenapa Allah sebut besi di dalam Al-Quran. Sebab fihi ba'sun syadidun wa manafi'un linnas, sebab besi adanya memberikan kekuatan dan memberikan manfaat kepada manusia. Besi adalah lambang tawaduknya manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan yang puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mungkin inilah pertemuan kita dalam surah Al-Hadid. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita seperti besi yang Allah gambarkan di dalam Al-Quran, dan seperti Al-Quran yang Allah turunkan kepada kita pada bulan Ramadan, dia sebagai hudan linnas wa bayyinatim minal huda wal furqan. Diturunkan Al-Quran menjadi pembimbing dalam kehidupan kita. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Selesai madrasah Ramadan ini ada 3 perkara yang kita raih. Yang pertama, la'allakum tattaqun, kemudian la'allakum tashkurun, kemudian la'allahum yarshudun. Artinya adanya takwa kepada Allah, kemudian menjadi hamba yang bersyukur kepada Allah, dan hamba Allah yang mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, marilah sama-sama kita manjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala bagi mengakhiri majlis kita ini dengan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, kuatkanlah iman kami ya Allah. Berikanlah ketakwaan kepada kami ya Allah. Jadikanlah kami hamba-hambamu yang sentiasa bersyukur atas nikmat yang Engkau berikan kepada kami ya Allah. Berikanlah kami petunjuk ya Allah. Ampunkanlah dosa kami ya Allah. Ampunkanlah dosa kedua orang tua kami ya Allah. Ampunkanlah dosa ibu bapa kami ya Allah. Ampunkanlah dosa seluruh umat Islam birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jika Ramadan ini adalah Ramadan yang terakhir bagi kami ya Allah, jadikanlah ibadah Ramadan kami ini Engkau terima ya Allah. Jadikanlah ibadah kami yang sedikit ini ya Allah yang menjadikan jambatan ke syurga-Mu birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jika seandainya Ramadan ini adalah Ramadan yang terakhir bagi kami ya Allah, ampunkanlah dosa kami ya Allah. Ampunkanlah dosa anak-anak dan isteri-isteri kami ya Allah, suami-suami kami birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, pada petang hari ini ya Allah, kami mengangkatkan kedua tangan kami ya Allah. Angkatkanlah segala penyakit ya Allah. Angkatkanlah wabak penyakit yang melanda umat Islam dan seluruh dunia birahmatika ya arhamar rahimin. Berkat kemurahan-Mu, berkat kasih sayang-Mu ya Allah, kami yakin, kami tawakal kepadamu ya Allah. Wa huwa ma'akum aynama kuntum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.